channel YouTube Aceh Explorer. Subscribe, komen, like, dan share. Aceh Explore. Padahai 1000 persen keunong beungoh ureuëng. Menimbulkan kasih sayang. Nyan cara mita rezeki. Cara mita rezeki. Kon uroe nyoe mantong, jameun kon kana. Wa jama'atun yaltamisuna aqwalan wa af'alan yata'ajjabun nas minha hatta tanbasitu qulubuhum inda musyahadatiha. Fayaskhuna bi raf'il yad an qalilin minal mal fi hali ta'ajjub. Nah, saboh jamaah mencari mereka itu akan perkataan-perkataan dan perbuatan-perbuatan yang kagumlah manusia daripadanya, sehingga terbangkitlah hati-hati mereka itu ketika melihatnya, maka murah mereka itu dengan mengangkat tangan daripada sedikit daripada harta pada ketika ta'ajub. Ya, na model laén lom nyan na keuahlian laén. Na keumampuan gobnyan untuk kagum ureuëng. Boh ngon suara, boh ngon buet, nyang ngon buet carông maén akrobat. Tik dudoe cok seudeukah bacut. Sehingga hai ka lheueh nonton ureuëng ka kagum ka galak ngon karoh ijok. Ha? Adakala nasu. Ha, adakala jeuet maén musik. Nyang tujuan tajih simpeuen cit. Ladôm gét su ngon su, teuhireuen gob ka ampok péng inan. Ha, nyang mita péng gob, nyang cok-cok doh. Hibur-hibur gob, peukagum-kagum gob, dudoe cok péng. Macam cara. Summa qad yandamu ba'da zawali ta'ajub, wala yanfa'un nadam. Kemudian kadang-kadang menyesal ia oleh hilang ta'ajub, dan hana manfaat nadam. Lheueh kagum ka lheueh geujok, lheueh geujok ka menyesai geuh. Ha? Teuh doh hana muphom keu jak jok. Ya, teuh ka abéh péng. Telepon teungoh kagum jok laju ilée. Dudoe, kadang-kadang menyesai lheueh geujok. Bak nak bloe eungkôt ka hana péng lé, ka roh geujok gob. Ka roh geujok karena ka teudorong untuk jok. Ih, lagak that watée meulagu. Ha, atau watée maén akrobat hayeue that. Ubit-ubit di. Lheueh nyan kadang menyesal. Teuh, wazalika qad yakuna bitamassakhur wal muhakah wasya'bazah wal af'al mudhikah. Dan demikian, andal perkataan dan perbuatan, kadang-kadang ada ia dengan tamassakhur, ejek-ejek gob. Peugét acara peuphép ureuëng nyoe, peuphép ureuëng jih, khém ureuëng laén, tik cok péng. Meurumpok péng. Untuk hibur-hibur ureuëng laén, tapi nyang na itu'oh tiak ejek-ejek gob. Hai laén dek hana itu'oh, peuphép gob soe han jeuet i. Maka jih ngon keumampuan ejek-ejek inan peuleumah bak ureuëng laén. Ha, hai lagée ureuëng meuseudati, ya. Peuphép keunoe, peuphép keudeh, kan, peutalo keunoe, peutalo keudeh, ngon nyan meurumpok beulanja. Meunan cit daeu, peugah cara peuphép-peuphép ureuëng lah, ureuëng laén. Ha, wal muhakah, atau dengan hikayah-hikayah. Ya, duru-duru gob. Duru-duru ureuëng cedera, peugét-peugét droe ureuëng cedera, peugét-peugét droe ureuëng macam-macam ju. Ik robah perilaku ruru ureuëng laén. Nyan kan jeuet keu sabab hiburan cit. Nonton ureuëng laén khém, sut péng-péng lom. Hingga nyan mita rezeki nan. Wasya'bazah, dan melucu, wal af'al al-mudhikah, dan segala perbuatan yang mengetawakan. Wa qad yakunu bil asy'aril gharibah, dan kadang-kadang ada ia usaha sut rezeki bak gob dengan syair-syair yang aneh-aneh. Ya, ka PM toh. Ya, ka PM toh. Ya, han jeuet gob jeuet gobnyan nyan. Man ka payah peuteubiet péng cit. Ya, nyang ka itamong péng cit. Ha? Peugét syair-syair nyang gharib-gharib, nyang aneh-aneh, nyang jareueng ikailon bak ureuëng laén. Wal kalam al-mansur, dan tutoe nyang normal, al-musajja, bersajak. Cara meututoe meusajak, pi meututoe kon puisi, pi meututoe gobnyan meusajak. Ma'a husni saut, oleh nyan bagus su gét. Ha, karena lagak su. Gobnyan ngon nyan mita rezeki, pangkai mita rezeki. Wa syi'r al-mauzun asyaddu ta'thiran fin nafsi. Dan syair yang berwazan, yang meuantok-antok keu na wazan, nyan leubeh brat berpengaruh pada hati. Meunan cit syi'er-syi'er nyang na wazan. Ha, nyan mempengaruhi hati-hati manusia. Leubeh-leubeh lom idza kana fihi ta'assub. Leubeh-leubeh lom apabila na padanya itu fanatik, yata'allaqu bil mazhab, yang berkaitan ngon mazhab. Pulom cerita nyan tentang sesuatu yang fanatik ureuëng. Jadi peugét ngon syi'er, geuh nyan deungoe ureuëng laén cerita syi'er nyan tentang sesuatu yang ureuëng deungoe nyoe fanatik geuh. Kan seumaken galak geuh lom. Yaitu taungkapkan dengan cara yang gét dan berseni terhadap sesuatu yang pendengar nyan fanatik keunan. Nyan pih akan meurumpok rezeki cit. Ha. Teuh ka asy'ari manaqibis sahabah, lagée syi'er-syi'er biografi para wa fadailu ahlil bait, dan kelebihan-kelebihan ahli bait. Nyan meuhikayat tentang nyan, musu tentang nyan deungoe ureuëng laén. Atau nyang aneh-aneh, ha, cerita aneh-aneh, cerita Umar Madagraf, lam Daud Ibnu Sa'dan, deungoe ureuëng laén. Ha, nyan kan keahlian-keahlian nyang aneh, aneh-aneh, na ureuëng laén. Macam-macam dum. Au alladzi yuharriku da'iyatal asyqi min ahlil majanah. Atau alladzi, ya, yang dipeugerak ia akan seruan rindu daripada ahli majanah, ureuëng ahli keugila-gilaan. Atau jih syi'er-syi'er yang membangun keurindu keu ureuëng nyang laloe ngon ata nyan. Kira ala bagian dari pungo cit. Bagian senyummu saja, ya. Bibirmu, senyummu. Ya, saja-saja lah ulée aku. Ha? Deungoe lé ureuëng laén. Nyang maséng-maséng na masalah droe lagi kaya. Ya, ya, deungoe, ya. Maséng-maséng na nyang deungoe kecewa, habéh dah lagu kecewa. Ha? Kecewa putus asa, kan? Kecewa that lah. Ya, bagian peusu-musu ata nyan, nyang laén deungoe. Ya, keuh nyan saja-saja. Ahlil majanah, ahli gila. Nyoe meunan. Ha, muphom laju je. Ada puih surah dah, ada kalon-kalon. Muho laju surah. Kasunatut tabbalin fil aswaq. Seperti kerjaan tabbalin. Lagée rapat i. Kheuk-kheuk ata nyan, pokok jih kheuk ata musoh nyan, tabbalin. Pengamen dia. Tabbalin ureuëng jih, ureuëng kheuk-kheuk ata nyan. Ha, nyan lagée buet pengamen. Fil aswaq, lam kota-kota, lam keudè-keudè. Ha, nyan bandum untuk tujuan mita rezeki. Nyan jih lagu-lagu jih untuk peubangkit kerinduan ureuëng bagian nyan ya. Kaulah ini, kaulah itu, inan. Itu nyang lagu kecewa, putus asa. Hai menyangkut ngon nyan cit. Nyan jok péng ureuëng laén. Wa sun'ati ma yusybihul iwad, dan kerjaan barang-barang yang serupa ia akan iwad. Wa laisa bi'iwadin, dan tiada ia dengan iwad. Jadi kerja-kerja yang serupa sesuatu yang na imbalan. Padahai jih kon ngon, han jeuet keu imbalan. Seakan-akan jih na buet nyang payah na imbalan. Ha, jadi lakukan sesuatu bak mangat jeuet tukar guling lah. Tukar kepentingan. Wa laisa bi'iwadin, padahai han jeuet bloe ata nyan jih. Han jeuet keu imbalan. Tetapi diolah menjadi na imbalan. Kabai'it ta'wizat. Seperti jual yang dihiaskan. Cèt-cèt, tukok-tukok u lheueh cèt, bloe tanyoe. Wal hasyisyil ladzi yaj'alu bai'uhu annahu adawiyatun, fayakhna'u bidzalika sibyan wal jahal. Dan hasyish, tembakau-tembakau alladzi yang dijadikan oleh penjualnya bahsungguhnya obat, maka tertipu dengan demikian oleh aneuk miet wal juhal dan ureuëng-ureuëng bodoh. Ya. Peugét nyoe meuteu'oh ubat nyoe, ubat sakét nyoe, ubat sakét jih, peugét inan kan. Padahai peungeut. Ya ureuëng hana muphom bloe lé, hai dumpeue puléh indeuh. Ka ubat lah, meuka ubat palsu. Tetapi carông bak peugah teupeungeut aneuk miet atau ureuëng jahé hana muphom. Wa ka ashabil qur'ah, dan seperti ureuëng-ureuëng nyang peugöt lotre, nyang peubloe lotre, buntut. Nyang jipeubloe buntut, nyang meucok péng gob peugöt buntut. Peungeut meunoe, peungeut meudeh, bék payah boh pangkai. Eh? Nyang bagian tarék péng gob ka bagi-bagi lé gobnyan. Bagian cok gobnyan. Wal fa'li minal munjimin, dan fa'li, fa'li ramalan daripada ahli nujum. Ha, peugöt-peugöt ramalan. Bayeue lé péng, nyoe droeneuh lagée nyoe, nyoe nasib, eu nasib. Ha, jok péng ureuëng laén. Jadi tuléh dalam, peugah nyoe ramalan nyoe, ramalan jéh, dek kana teuka. Eh? Akan meunoe, akan meudeh, dek. Macam-macam model. Ka. Oleh nyan lom, wa yadkhulu fi hadzal jinsi al-wa'az wal makdun ala ru'usil manabir idza lam yakun wara'ahum ta'ilun ilmiyun. Wa kana gharduhum istimalatu qulubil awam. Dan adalah maksud mereka itu peucondrong até-até ureuëng awam. Wa akhdhi amwalihim, dan mengambil segala harta mereka itu dengan bermacam bagoe penipuan. Wa anwa'uha tazidu ala alfi nau'in wa alfaini. Dan segala bagoe-bagoenya melebihi di ateueh 1000 nau' dan 2000. Ya, ita cerita kop jai. Meuribée-ribée macam, domino saboh macam, ureuëng jih saboh macam, masing-masing macam. Kon meusiribée, 2000 pih na, di ateueh nyan pih na sit model. Olah menurut kiban cara mempengaruhi ureuëng laén. Termasuk nyan tanyoe peunasihat gob, ya, pidato. Toe keunoe pidato keudeh, sebelum Ramadan nyan, tanyoe nyang na jeuet sit kutiba alaikumusiyam. Kutiba sagoe yo, kutiba sagoe jih. Ya. Oleh nyan, i ateueh mimbar, mimbar. Padahai, até tapeuriksa ileumé tan. Teuh hana ileumé, mancareng bak peugah haba sagai. Ya, mancareng peugah haba, teuha haba gob. Ha? Padahai dum salah tem peugah. Mai ureuëng deungoe pih karoh. Hai geuh nyang pih hana geuteupeue-teupeue. Ha? Aju deh, beuet hana, ileumé hana, kan? Mancareng peugah haba, pidato aju, cerita aju asai na soe deungoe, teutap teucerita. Keu beutôi ngon salah hana urosan nyoe. Nyan pun nyan sit buet sit. Karena kon ahli, simam kon latar belakang nyan. Cuma karena meukarat, peuet di penampilan dia. Ha? Deungoe ureuëng laén. Meupeugah aju ata nyang kon-kon inan. Hai manyong untuk curuban pane treb that mah. Ka tinggai jauh kudée bloe. Nyang treb deungon tabeuet hai tem jeuet-jeuet tu. Man untuk penampilan pane nasi menet nasi. Wa kana gharduhum, dan adalah maksud mereka itu untuk cenderung até manusia. Kiban cara manusia beugalak dan cok harta mereka itu dengan bermacam-macam penipuan. Ha, cuma macam-macam ata nyan dum nyang tujuan mita rezeki. Keu lheueh buet hinan lah terjadi bermacam manipulasi. Wa kullu dzalika ustunbita bidaqiqil fikrah li ajlil ma'isyah. Dan tiap-tiap demikian diistinbatkan dengan haluh seumike untuk kebutuhan udeb. Nyan bak untuk peusukses ata nyan, nyan treb that bak seumike, ya. Eh? Kiban cara, kiban cara, siasati meunoe, siasati meudeh. Ha, sehingga dudoe mampu mempengaruhi manusia. Ada takalon uroe nyoe boh peue na. Meusapat ureuëng nonton. Nyang na pupèk-pupèk gob sagai. Peugah nyoe, peugah jih. Ka hana muphom. Ka idola. Padahai meupucap dah. Pakon? Karena yang terpengaruhi ureuëng nyang hana jalan utak. Ureuëng awam. Hana miet barayeuk kan? Atau ureuëng hana ileumé. Menarik ata nyan. Teubiet péng-péng lom. Nyan keuh meunan-meunan. Mandum-mandum keupeue? Ekonomi. Fahadhihi asyghalul khalqi wa a'maluhum allati akabbu 'alaiha wa jarrahum ila dzalika kulhul hajat ilal qut wal kiswah. Maka ini, dianya ini itu segala kesibukan-kesibukan makhluk dan segala perbuatan-perbuatan mereka itu makhluk allati yang konsen mereka itu di atasnya. Akabbu artinya itu gom keunan. Menyerbu mereka itu di atasnya dan menarik akan mereka itu kepada demikian, semuanya demikian oleh hajat kepada kebutuhan makan, pakaian. Walakinnahum, Dan tetapi mereka itu, nyoe nyang inti, nasu fi asna'i dzalika anfusahum wa maqsudahum wa munqalabahum wa ma'abahum. Tetapi mereka itu lupa, mereka itu pada pertengahan demikian akan diri-diri mereka itu dan maksud mereka itu dan tempat kembali mereka itu, wa ma'abahum, tempat kembali mereka itu, fatahu, maka sesat mereka itu, wa dhallu, dan sesat juga mereka itu. Ha. Karena kesibukan nyang teumike keu atra nyan sabe-sabe kiban cara tiep uroe teumike aju, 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 aju atra nyan uroe malam teumike, sehingga tuwoe teuh keu maté, tuwoe keu akhirat, tuwoe mandum-mandum. Sehingga dudoe kehidupan hanya untuk persoalan-persoalan nyan. Ya, nyang membuat tuwoe keu maté, tuwoe keu kubu, nyang keu atra nyan. Ha. Oh, pikiran sabab nyan untuk peulagot bak ureuëng mempengaruhi nyan kan butuh teumike. Kan? Nyan keuh nyang menyebab tuwoe akhirat sehingga sisat. Wa sabaqa ila uqulihim dhaifah ba'da an kadaratha zahmatul istighalat bid dunya khayalatun fasidatun. Dan telah terdahulu kepada akal-akal mereka itu yang dhaif, sesudah bahwa dikotori akannya oleh kepenuhan kesibukan dengan dunia oleh khayal-khayal yang fasid. Sehingga dudoe terkontaminasi, itamong lam pikiran-pikiran nyang laén nyan setelah ka kuto dengan kesibukan-kesibukan duniawi, karena kuto ngon atra nyan. Pikiran kuto aju-aju selalu roh buet lam menghalalkan segala cara, sikap-sikap nyang hana pertimbangan ilmu, meusambong-sambong tiep uroe tiep malam. Sehingga membuat terbangun di dalam pemikiran macam hayalan-hayalan yang rusak. Timoh orientasi keinginan nyang kon-kon dominan aju. Oleh nyan hinanlah fanqasamat mazahibuhum, maka terbagilah mazhab-mazhab mereka, maka timoh bermacam aliran. Bermacam kelompok inan. Masing-masing ngon kelompok droe, masing-masing dengan profesi droe. Timoh inan bermacam-macam bentuk model manusia, model kelompok. Nyang kelompok peubuta-buta droe, kelompok mita seudeukah. Nyan teuk na trok ureuëng lom, organisasi, organisir lom awak nyan. Nyan pih nyang ka na buet saboh teuk. Peduli, awak peduli. Pai nyan, inan mita keureuja sinan. Ha, na ureuëng jih enteuk ka peugöt kelompok organisasi silom enteuk. Ha, nyan ka timoh buet laén lom saboh teuk. Meunan-meunan keuh. Sehingga hinanlah pecah pemikiran. Han konsen lé seuarah manusia nyoe. Masing-masing menurut orientasi kelompok masing-masing. Han bersatu lé manusia nyoe. Wakhtalafa ara'uhum ala iddati aujuhin. Dan berbeda-bedalah pandangan pikiran mereka itu di ateueh bermacam-macam wajah. Sehingga masing-masing punya pandangan pikiran. Timoh pandangan-pandangan udeb nyang berbeda. Ha, nyang beutôi lagée droe masing-masing ureuëng jih nyang beutôi lagée droe. Nyang keu meunan-meunan tuwoe keu agama untuk menyelamatkan dunia dan akhirat. Mulai hideh bak selesaikan kebutuhan udeb. Makan, pakaian, dan tempat. Maka hinanlah timoh bermacam-macam kelompok manusia. Toh-toh kelompok nyang timoh bermacam-macam perbedaan pemikiran, berbeda persepsi dan orientasi. Nyang keu-keu peugah, na nyang peureuté jahi, laloe, ha, na peureuté nyang peulaén lom macam model manusia. Hinanlah berkembang kelompok manusia yang bermacam model hinoe lam donya. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab.